êpul gru Đêga tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săng krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya bang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul găp khăp iêng găp dôk bi hmư̆ sang đŭng sap lŏ đêm răk niu dŏng ƀơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, si ngă drei ƀuh jih jang kơ klei rŭng ala čar rŏng lăn, mâo klei bi blah prŏng djiê lu mnuih. Hlei pô mčŭt mčhur mơ̆ng pô kbiă, snăn diih kâo drei ksiêm drei ƀuh yơh. Anăn jing kbiă dơ̆ng mơ̆ng Nga, jing Putin. Msĕ snăn. Snăn yơh drei ƀuh ñu mblah Ukraine hruê 24 mlan 2 thŭn 2022. Snăn ñu lač tlâo hruê đuč amâo mâo sui ôh. Ƀiădah klei mblah truh hruê anei jing thŭn tal tlâo leh, kăn mâo klei dưi lei. Ƀăt dưi lĕ hruê anei ti čar msĕ si ñu sáp nhập Krym. Snăn ñu mâo klei blŭ, tơdah hlei pô lŏ mblah Krym jing bốn vùng, ñu srăng yua hạt nhân yơh. Ñu plĕ bom knŏng bi rai, ñu srăng čuh mtam yơh. Ƀiădah drei ƀuh jih jang klei blŭ anăn, diih kâo drei thâo, dôk tui ksiêm lah hạt nhân, amâo ƀuh hạt nhân ôh. Anăn ñu pia Yuăn lač rung cây nhát khỉ, msĕ si snăn. Snăn yơh klei blŭ, klei ngă anăn jing drei ƀuh ñu hù dọa đuč. Msĕ snăn. Snăn yơh, kgŭ tinăn ñu dlăng blah amâo dưi ôh, ñu hiu mčhur čar riêng gah. Ñu mčhur êlâo hĭn jing Myanmar, brei gơ̆ lật đổ bi mblah dăng găp gơ̆, čiăng Mi Prăng nao nhúng tay tinăn. Lui hĕ Ukraine. Leh kgŭ tinăn hlei čar, snăn drei ƀuh Mali. Ñu čiăng Mi nao ket tinăn, nhúng tay tinăn. Leh anăn drei ƀuh hlei pô, anăn jing Israel hŏng Hamas, mùng 7 tháng 10. Ih ƀuh yơh, 2023. Snăn yơh jih jang klei bi blah anăn, drei ƀuh si ngă, knhal tuč Mi amâo lĕ bŭt kơ pô hlei ôh. Snăn yơh, knhal tuč si drei ƀuh. Ñu mblah, ñu mnah, ñu ngă. Ñu nao mblah, ñu yua bom knŏng. Jih hnơ̆ng, jih ai yơh. Ƀiădah Mi brei phao mnah dlông Patriot, leh anăn ATACMS, leh anăn bom trùm, Mi amâo brei Ukraine yua ôh. Kyua ya ngă, snăn jing yua dŏ anăn mâo lu ƀuôn sang djiê, leh anăn lu mnuih Nga djiê, snăn Mi amâo brei ôh. Mơ̆ng phung Nga mŭt ƀơ čar Ukraine nah mblah mă đuč, msĕ snăn, tức là tự vệ. Ƀiădah ƀrư̆ hruê, ƀrư̆ ƀai jai Nga ngă, ƀrư̆ hruê, ƀrư̆ kjham jai, nao dơ̆ng ksŭng pha Kiev yơh, dơ̆ng mơ̆ng miền Bắc Ukraine, miền Nam Ukraine, miền Bắc giáp hŏng Belarus, kbiă dơ̆ng mơ̆ng anăn wăt kahan Belarus nao tấn công pha Kiev yơh. Mơ̆ng miền Nam kbiă dơ̆ng mơ̆ng thành phố lớn thứ nhì, êgao nah dih Avdiivka, snăn čiăng mă msĕ si giải phóng, drei ƀuh Kharkiv yơh. Snăn yơh, jih jang klei anăn, si ngă Zelensky lač tơdah diih amâo đru ôh kâo, diih amâo brei ôh phao ktuang, diih amâo brei kâo mnah ôh, kâo chịu hjăn kâo đầu hàng yơh, kâo thua yơh, kâo lač êlâo, msĕ snăn. Snăn yơh, Prăng ñu nao dlăng, ñu lač kâo srăng ba kahan. Anh ñu nao dlăng, leh anăn ñu lač brei ih mnah phao kâo brei. Ƀuh yơh, tên lửa kâo brei. Leh anăn Đức, sa tơm sa dŏng brei mnah mơh. Snăn Anh brei mnah. Mi knhal tuč brei mnah mơh. Bắt đầu, snăn Ukraine mnah yơh. Mblah yơh, Ukraine lŏ sua wĭt jih. Msĕ snăn. Snăn mơh hruê anei, mâo 800 ti čar Krym, ti anôk êa pui, ti anôk êdeh phiơr, ti anôk tên lửa leh djŏ wăt anôk ƀuôn sang. Djiê mnuih mă ai, kyua ya ngă, ñu pia tên lửa ATACMS. Bưi nao, Nga ñu thâo, dŏ anăn chính Mi pô điều khiển, ñu lač msĕ snăn. Snăn yơh, ƀơ đồn kahan, ƀơ msĕ si êdeh phiơr, Ƀơi anôk tên lửa Nga ti Krym čah jih leh yơh. Rai jih leh yơh. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, jih jang klei anăn drei ƀuh. Si ngă, ñu lač, ñu mblah tlâo hruê. Ƀiădah truh kơ thŭn tal tlâo. Hruê anei kăn thâo dưi rei. Djiê mnuih tuh êbâo yơh. Djiê snăk ưn. Msĕ snăn, kơ mnuih pô lah. Ya ngă, Mi jing ayŏng khua. Mi amâo mâo čiăng ngă kơ pô hlei ôh. Ƀiădah hlei pô ngă, Mi ñu srăng ngă êdei. Msĕ snăn. Snăn yơh drei dlăng hruê anei, êlâo leh anăn êdei. Ñu amâo mâo dưi dôk ti lăn Ukraine ôh, ñu khăm wĭt ya ngă. Msĕ snăn, ya ngă jing lăn gơ̆. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, klei blah anei, thŭn tal tlâo anei leh. Hdŭm êtuh tỷ ôh, Mi đru Ukraine, leh anăn wăt khối Bắc Đại Tây Dương NATO. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, ñu pia ayŏng adei ti rŏng, ayŏng ti anăp. Dŏ tối tân hruê anei dưi yua leh yơh. Snăn yơh, mtuh ti Krym hruê anei. Snăn Nga ñu tố Mi, ñu lač msĕ si phao. Sa boh phao anăn, ñu srăng mtuh êbâo, msĕ si boh granat. Leh êbâo, leh êbâo viên bi mơh, ñu djiê kahan lu, djiê ling lu. Leh ñu srăng, ñu pia bom trùm. Leh ñu srăng djiê ƀuôn sang lu. Ih ƀuh yơh, dŏ anăn quốc tế arăng kăm. Ƀiădah, bi klei ñu ngă ñu amâo kăm ôh, ñu plĕ bom phă Kiev, ñu plĕ bom phă, drei ƀuh ti anôk Zaporizhia, ñu plĕ phă Avdiivka, anôk msĕ si quân đội phung Ukraine dôk, ñu amâo mâo kăm ôh. Ñu plĕ bom 3 tấn sa boh. Mŭt phă lăn ti kbiă êa 20 met. Leh anăn sang pưk riêng gah anăn čah jih, rai jih. Sức ép wăt ling kahan djiê jih mơh. Knŏng êwa ñu nư. Ya ngă bom ñu ktang đei prŏng đei jing. Ih ƀuh yơh. Msĕ snăn. Snăn yơh, jih bruă ñu ngă. Arăng amâo mâo tố cáo ñu ôh. Arăng amâo lač kơ ñu ôh. Ƀiădah bi dŏ arăng ngă ñu tố cáo. Snăn drei ƀuh jing Nga pô ak êa mja brêč dêč dar, ih ƀuh yơh. Msĕ snăn. Snăn yơh hruê anei, si ngă drei ƀuh êkâo êlâo leh anăn êdei ñu srăng wĭt. Ya ngă, ñu srăng wĭt, ñu amâo dưi ôh hŏng phao ktuang Amêrik, hŏng bom Amêrik ñu amâo dưi ôh. Ñu êdeh êdâo, máy bay ñu pia dŏ chiến lược, dŏ bom hạt nhân êdeh phiơr ñu nao leh mơh. Ƀiădah ñu ka yua bom hạt nhân ôh. Máy bay TU ñu dŏ tối tân ñu plĕ jih leh yơh. Ƀiădah amâo mâo klei dưi ôh. Djiê lah djiê, mčah lah mčah, rai lah rai, ƀiădah klei dưi amâo mâo. Msĕ snăn, snăn drei ƀuh hruê anei, jih jang klei anăn, Nga jing, drei ƀuh aduôn aê Yuăn, amĭ ama Yuăn, găp ênuê jih pul Yuăn jing khua pô luar, ih ƀuh yơh. Snăn arăng ksiêm ñu ka yua sa mta hạt nhân ôh. Ñu soh, ñu yua, ñu nao blah Ukraine, arăng srăng yua yơh ti tluôn, djŏ amâo mâo. Ih ƀuh yơh. Leh anăn si ngă, drei ƀuh mùng 7 tháng 10 2023, ñu nao lač kơ Iran, ñu lač kơ Bắc Hàn, leh wăt ñu pô, brei msĕ si Hamas, mnah Israel djiê êbâo, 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 mnah ƀuôn sang. Leh arăng bi kƀĭn prŏng Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc, 43 boh čar, si arăng lač Hamas jing pirate. Ih ƀuh yơh. Snăn leh kơ gŭ tơ anăn si ngă, Israel trả đũa, Anh ñu nao ba bom, Mi ñu nao ba phao ktuang, dŏ ñu pia trung liên đại liên djăp mta arăng nao. Mấy chục nghìn khẩu, ih ƀuh yơh, ñu nao ba. Snăn ñu lač, tơdah hlei pô ngă kơ ih, hmei srăng sung blah ñu. Anh và Mỹ ƀuăn leh. Ih ƀuh yơh. Snăn hruê anei, dơ̆ng mơ̆ng mùng 7 tháng 10, Ukraine mnah, pap mñai, Israel mnah blah lŏng truh kơ hruê anei, giăm 40.000 čô leh. Hamas djiê, ƀiădah thế giới arăng ur mai. Arăng tố cáo ñu. Nam Phi tố Israel blah amâo mâo djŏ hdră, djiê ƀuôn sang. Leh anăn gŭ ti Nam Phi, snăn Liên Hiệp Quốc lač kơ Nam Phi: Ih huĭ Hamas bị tiêu diệt, anăn ih tố cáo, ih dlăng bruă Hamas ngă, amâo thâo blŭ ôh. Ih ƀuh yơh. Leh anăn drei ƀuh tòa án ICC lŏ dơ̆ng hruê anei. Cuba dơ̆ng lŏ tố cáo Israel lač blah jhat ƀai. Ƀiădah hruê anei ka ƀuh wĭt lač ôh. Snăn yơh jih jang klei ngă. Hlei dôk ti tluôn Israel, snăn drei ƀuh, drei thâo jing Mi, amâo mâo pô srăng dưi hŏng Mi ôh, hŏng Anh ôh, msĕ snăn. Ya ngă, snăn kơ klei soh yơh arăng huĭ êdimi mă. Tơdah ih ngă amâo djŏ, čar ih luč, leh anăn ih arăng srăng čuh. Drei ƀuh msĕ si čar Nhật djŏ mơh. Snăn yơh, hruê anei, drei ƀuh hdră phung knŭk kna klin nao, Yuăn lač đi vào ngõ cụt. Mnuih akŏ ih pha kju, pha đao, mnuih akŏ ih pha msat. Yuăn lač, mnuih akŏ ih klŏ msei yơh diñu ngă. Ih dlăng wĕ. Snăn yơh, jih jang klei diñu ngă, diñu srăng thua. Hruê anei, Israel blah sung dơ̆ng jih leh Hamas djiê. Hruê grăp hruê, hruê grăp hruê. Si ngă, bom trùm hŏng F-16, F-18, ênŭm leh ñu amâo mâo dưi ôh. Snăn yơh, jih jang klei anăn, si ngă arăng huĭ kơ klei soh. Ya ngă klei soh, sĭt drei ngă čar luč anak ƀuôn sang yang ƀuôn arăng yua bom čuh lăn nguyên tử Hiroshima, snăn ñu djiê jih yơh, drei ƀuh leh kơ čar Nhật. Snăn yơh klei soh arăng huĭ sưn. Ƀiădah Nga dê hruê anei. Si ngă ñu lač, ta đei amâo huĭ kơ pô hlei ôh, ƀiădah drei ƀuh jih jang klei anăn, čar Nga mčah mtuh dlưh rai miền Nam nước Nga, drei ƀuh msĕ si Dagestan hruê anei. Ti krah nhà thờ ñu, arăng mnah blah, mâo pă bĭt čuh pưk sang ñu, djiê mơai. Leh anăn drei ƀuh ăt hruê anei mơh ti Krym, mâo sa păn bĭt anôk wăt ƀăng êa pui êa xăng mčah mtuh jih. Ih ƀuh yơh, snăn yơh jih jang klei anăn drei lăng dlăng kơ phung đĭng ring, đĭng gôč, phung ksơ̆k mtâo. Hlei lač anăn jing George W. Bush lač leh. Liên minh ma quỷ trục các quốc gia gian ác hlei pô, Nga êlâo hĭn hŏ. Leh anăn Trung Quốc, leh Iraq, Iran, Afghanistan, Bắc Triều Tiên, Cuba, leh truh kơ Việt Nam. Amâo mâo soh ôh klei anăn. Drei ƀuh ñu dôk bi mdjiê djuê ana Đêga, dôk mă pưk sang, dôk msĕ si krư̆ đăl drei đăo Aê Diê, dôk bi mdjiê drei êbŭm điă snăn yơh. Arăng amâo mâo ư ôh ala čar rŏng lăn jih jang phung đĭng ring đĭng gôč sưk mtâo ktư̆ juă ngă jhat ƀai bi mdjiê drei msĕ snăn. Snăn arăng amâo tŭ ôh snăn yơh. Hruê anei drei ƀuh leh jih jang klei anăn êlâo leh anăn êdei Nga srăng kdŭn đuĕ mơ̆ng ala čar Ukraine msĕ snăn drei kăp dlăng. Snăn ti anei mmông jih leh. Êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu kăp mđing hmư̆ sang đŭng sa blŭ Êđê Mrăk News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan êdei lŏ sa blư̆ dơ̆ng lač jăk lu. Pul kru Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêng lăn dap kngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang bang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu.